Sebelum tonton video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bagi Anda para pecinta burung kacer, tak ada salahnya Anda bisa menguji nyali dan mental burung kacer Anda di kontes lomba kicau King Kopi Cup 2 di Jalan Kenanga, Kota Padang Sidempuan, Sumatera Utara. Masih ada lagi Puluhan burung kacer dari berbagai daerah berlomba kicau merdu untuk memperebutkan Piala King Kopi Cup 2. Mohon pengertiannya. Karena juri tidak akan datang. Yuk kita ikuti bagaimana suara merdu kicauan burung kacer yang diberi nama gondrong atau yang lebih dikenal kacer gondrong. Ayo Lot. Lihat, akan munding balik ibu. Ayo Lot, malu goda. Lihat. Ya. Masih tetap dia. Lihat. 13 tuh, goyang-goyang itu. Pantau lah, kosong. Ya, tol. Ya, lihat. Kalau ini bagaimana? 13 tuh. Iya, masih. Iya. Jiwa masih. Ayo Ilyas, masih. Masih tertipara tuh. Tertipara 13. Ayo Ilyas. Oh, sinala to hula. Ano pa ko lagi? Iya, masih. Iya, kalau berarti ya. Nah, masih. Itu atas kepala mu, hormat. Masih bisa itu. Ayo. Lihat tinggi. Tundukkan kepalamu, Elios. 13 tuh, tuh enak dia. Iya. Ayo, keluar dia. Tuh atas kepala. Iya, hormat dia sore. Iya. Masih lagi. Ayo Elias. Masih. Masih cepat nomor 10, Wak. Masih enak lagi, ha. Iya, ajar. Masih kepala, ha. Bagus. Iya, iya enak dia. Satu lagi. Dengan gayanya, hormat dia Jore. Juri ini disuruh mak hormat daun nanggung. Hormat jurinya. Iya enak kali ha. Hormat. Masih lagi. Masih. Ayo, hormat dirinya ya. Ayo. Pinggir 013 dari tadi. Itu dia. Dari tadi tuh. Ayo Elias. Kejar dia. Kosong. Ayo Elias. Iya, hormat. Hormat dia. Iya, bagus. Iya, kek. Masih enak, masih lagi. Pinggir, kosong. Itu dia, 13 tuh. Pinggir, kepala. Itu dia, kepala. Pinggir, kepala.
dompet Wak. 13 tuh ha. Ayo. Ayo ha. Masih lagi 13 tuh kosong. Iya. Lompat dia sore. Lagi. Lompat dia. Bola dia. Dengan gayanya. 13 tuh. Dia mimpin ini. Ayo Yos. Iya, goyang. Cereketannya Yona. Ayo. Kali. Iya. Terkecoh diri dia. Ayo Elias. Iya. Masih dengan gayanya dia nomor 10. Ayo nak, ada kamera nak. Halo budak. Enggak kerja. Tinggalnya berapa? Ada fotografer. 03 13. Oh, masuk. Bodoh Umi. Ya. Yang terakhir ada ya. Ayo, malu kuda. Ya. Masih tetap dia. Elias. 13 tuh. Iya masih. Ayo Elias. Iya masih. Lihat pinggir. Tundukkan palamu Elias. Keluar dia. Masih lagi. Ayo Elias. Jangan dulu tutup Bang.
Anak ketua DPR. Begitu dulu. Orang Palembang juga. Orang Palembang sama kayak bata itu.